So, hey guys, magtatanong tayo sa mga sisi ng Kiss, Marry, Kill, and unahin natin si Ate Jessa. Ate Jessa, Gumigo lang ako, mahal. Ano yan, mahal? Kiss, Marry, Kill. Dali. Kiss. Sino? Sino yung kiss? Si ano? Si Kyle. Kyle. Mary. Si Precious. Kill. Si Mama, char. Hoy! Joke lang. Si ano? Karil. Kill. Susunod natin si Kirsten. Kirsten! Kiss, Marry, Kill. Sino si Kiss? Kiss mo na. To. Sino? Ayan. River. Mary. Siya. Kill. Kill. Si Jamari. So, Marita. Sunod. River, Sab. Kiss, Marry, Kill. Siya lahat. Papatay mo. Kristen na. Si Kristen na. Ate Cheng, walang takas. Dali na. Kiss, Marry, Kill. Dali. For the go. Kiss. Kiss si... Kiss si Jordan. Ay! Abon. Mary. Mary, Kate. Ay! Kill. Wala na. Ate Patot ko. Kiss, Marry, Kill. Kiss ko si Jessa. Mary. Ay, mali, baliktad. Kiss ko si Kyle S. Si Kyle S. Mary Mary. ko, Jessa. Kill. Gio. Gio. Mom, Shika. Kiss, Marry, Kill. Kiss. Dito? Hmm. Kiss, Precious. Mary. Mary, Jessa. Kill. Karil. Karil. Kill. Oh, she. New CC. Kiss, Marry, Kill. Kiss. Ano? Kiss, Marry, Kill. Kiss. Sino kiss mo? Kiss ko. Dito lang sa top. Babae or... Na kahit ano, sino? Si Christine. Kristen kiss. Mary. Mary, si... Wait lang. Wait lang, limot ko nga. No. Sabi ko sa kwarto. Si... Chase? Chase. Mary. Sino yung kill? Sino yung kill? Kill. See? Gio daw, Gio. Shelly Balls! Kiss, Marry, Kill. Kiss. Dito lang. Dito. Bakit dito O, sige. Alatakin mo FNC. Kiss si G, Mary si G, kill you. O daw, sige. Okay na. Hindi yan, naka namin, no. O, sino? I'm gonna kill the people who wants to kill Bobby. Kiss Bobby daw. Katie, next new CC. Kiss, Marry, Kill. Sino yung kiss? Anong kiss? Kiss. Kiss, Marry, Kill. Sino kay kikiss mo dito? Pero ano lang, kanta to. Kiss. Kiss. Marry, Kill. Kiss. Ito. Mary. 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 Si Victoria. Kill. Kill. Ikaw. Hanep. Okay. What's up, me? Kiss, Marry, Kill. Kiss Arian. Hoy! Hoy! Oh. Kasi nakiss ko na. Ay! Tapos, Mary. si Mary, siguro si Shelly. Shelly. Yung kill. Tapos si Kiel, si Gio. Si Gio. Gio ulit. Mommy V! Ikaw. Kiss, Marry, Kill. Kiss. Kiss ko. Ayusin. Let's go. Ala. Ikaw na lang. Ay, ako daw. Kiss daw. Oh. Mary. Mary. Si Ryan. Ayoy! Kill. Kill. Si Gio. Gio ulit. Hi, Orion. Kiss, Marry, Kill. Kill ko kayo lahat. Nulo. Joke lang, ano. Sino kiss? Kiss mo. Kiss ko din kayo lahat. Tapos Mary ko pa yung lahat. Except sa nanguubos ng ulam. Oh, yung kill. I-kill ko yung nauubusan ng ulam. Mommy ko! Kiss, Marry, Kill. Kiss. Kiss. Pwede babae? Oh, pwede ba? Pwede lalaki. Kiss. Jessa. Mary. Precious. Kill. Kyle. Let's go! Kuya JD ko!
Kiss, Mary, kill. Kahit abutin mo FNC, okay lang. Kiss, ikaw. Bunso ako eh. Tapos, Mary. I know who. Kill, Gio. Gio ulit. Hawa mo si Gio. Alright, knock. Come on! Knock. More! Knock. More! Kita niyo? mami. Kiss, Mary, kill. Kiss. Oh my God. Oh my God. Oh, Hindi ako makakataas rin ah. kiss, Mary, and kill. Give me 3 choices. Hindi, ikaw dapat pipili din ah. Kiss. Kiss, sige, Kiss. kiss. Sino? ba? Wala akong makita. Dali na, sino? Dali, dali. Sige, ano lang. Ano muna? Kiss, Mary. Kill muna. Oh. Kill ko muna si Jordan. Jordan. Mary. Kill ko muna. Mary, Mary, sana. Charot! Hoy! Hoy! Ano yung Hindi. sana? Joke Sino? lang. Sino? Mary, Nika. Hoy! Kiss. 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 Sino ba? Ang hirap naman ng kiss. Wala na akong mapili. Ano na lang. Si Arian na lang. Arian. Let's go. Jordan, relax. Ikaw na. Kiss, Mary, kill. Sino kiss mo? Wala. Kiss, Mary, kill. California. Tanong. Ha? Sino ba? Kiss. Si Chayon mo. Sayo mo. Mary. Dito lang sa talk, wag ka. Bakit wala rin? Babae, lalaki, pwede naman. Okay. Kiss si Che. Mary si Kate. Kill si Red. Sagot, let's go. Kuya Jom. Kiss, Mary, kill. Kiss, Mary, kill. Kiss? No, kiss, Mary, kill. Ang kikiss ko si Jordan. Ang ikikil ko si Victoria. Ang marry ko si Jay. Chea nga! Guys, hindi pwede mawawala to. Ate Pabi ko. Kiss, Mary, kill. Kiss kasi. Mary, Carrie. Ay, sino si Kari? Sino si Kari? Mary. Sino si Kari? Hindi, sino si Kari? Mary, Kasi, lang si eh. Kasi, si Kasi na, Kasi. diba? Kasi pala si Kasi. Oh. Kill, sino si Kill? Ikaw na lang kikil ko. Hindi ako sa'yo eh. Ay, sister ko. Sino yung kikiss mo? Narinig mo yung sagot ng isa? Sigaw na Pabi. Ha? Kiss. Oh, si Papi. Mary, Pabi. Kill Pabi. Ay, wala. Tatlo na triple. Ay, guys, siya yung last. Kiss, Mary, kill. Kiss, Mary, kill? Kiss, Mary, kill. Dali. Kiss, Anya. Kill Gio. Dali. Si Mary, Gio, alam Anya. niyo? Alam niyo si Gio pa kanina nakikill. Kill ko siya with my bare hands. Nandiyan ba yun?